Terjadi angin puting beliung, beberapa rumah warga roboh, angin disertai hujan yang sangat kencang. Pemirsa Lampung TV, angin kencang mengobrak-abrik permukiman di dua kecamatan wilayah Lampung Utara, Kamis 21 Agustus 2025 pukul 16.00 waktu Indonesia Barat. Bencana ini merusak puluhan rumah dan merobohkan pepohonan. Hujan deras disertai angin kencang melanda Desa Sinargalih, Kecamatan Sungkai Selatan, dan Desa Tanjung Jaya, Kecamatan Sungkai Barat. Terjangan angin merusak 66 rumah masing-masing 34 di Sinargalih dan 32 di Tanjung Jaya. Puluhan rumah rata-rata mengalami kerusakan atap dan genteng. Angin kencang juga merobohkan pohon penghijauan maupun pepohonan sekitar permukiman. Beberapa di antaranya menimpa rumah dan memperburuk kerusakan. Bencana ini sempat memicu kepanikan warga karena khawatir terdampak reruntuhan material maupun pepohonan. Hujan porak-poranda di Desa Tanjung Jaya, hujan angin puting beliung, beberapa rumah warga kena timpa. Pemerintah desa bersama warga dan petugas BPBD bergotong royong membersihkan puing-puing atap rumah warga yang beterbangan dan pohon tumbang. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Lampung Utara, Erwin Syaputra mengungkap data puluhan rumah warga rusak akibat angin kencang dan hujan deras di Kecamatan Sungkai Selatan dan Sungkai Barat. Kerugian material diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Kepala BPBD mengimbau masyarakat selalu waspada menghadapi cuaca ekstrim. Warga diminta memerhatikan lingkungan sekitar terutama pohon besar atau tiang listrik berpotensi membahayakan keselamatan. Warga segera menghubungi pemerintah daerah melalui BPBD atau Dinas Lingkungan Hidup untuk menebang pepohonan tersebut. Benjolan di payudara hilang setelah berobat ke Sinseming. Saya dulu punya penyakit keluhan benjolan yang ada di payudara saya. Setelah saya berobat ke klinik Sinseming, alhamdulillah benjolan saya udah hilang. Sekarang udah nggak ada rasa nyeri, udah nggak ada rasa sakit. Alhamdulillah, terima kasih Sinseming. Bagi bapak-bapak, ibu-ibu yang punya keluhan penyakit apapun, jangan malu-malu, jangan ragu, tinggal datang aja, hubungin aja ke klinik Sinseming. Insya Allah bisa diatasi sampai sembuh. Pengobatan Sinseming, Jalan Pangeran Tirtayasa, Gang Salam nomor 3, depan Minimarket Fitrinov, Sukabumi, Bandar Lampung. Ya, hujan angin puting beliung, beberapa rumah warga. Dengan ini menginformasikan telah terjadi musibah hujan yang disertai angin kencang pada hari Kamis tanggal 21 Agustus tahun 2025 pada pukul 16 sore kemarin yang melanda di dua desa di Kecamatan Sungkai Barat dan Sungkai Selatan yang ada di Desa Sinargalih dan Tanjung Jaya. Tidak ada memakan korban jiwa, hanya di Sungkai Jaya, di Tanjung Jaya, Desa Tanjung Jaya kerusakan ringan ada 32 rumah. Untuk di Desa Sinargalih ada 34 rumah. Dan alhamdulillah kami sudah melakukan evakuasi mulai dari kemarin sampai dengan hari ini tanggal 22 Agustus 2025 sudah selesai pada siang hari ini. Dan langkah-langkah yang kami lakukan yang pertama, sekarang kita memasuki cuaca ekstrim, himbauan kepada masyarakat agar kita selalu waspada terhadap lingkungan kita di sekitar kita, baik pohon ataupun ada tiang listrik ataupun yang akan berdampak kepada bencana, agar segera dilaporkan kepada pemerintah daerah melalui BPBD ataupun Dinas Lingkungan Hidup agar kita sama-sama waspada. Adi Susanto melaporkan dari Lampung Utara.